Фатимашка, Дала ший ираз долаш йойла хьо. Яхар Дала даькъала долда хьа. Е дувхар мо хоза хилда хьа дина, Везан Даьла, Воккха Даьла. Хьай маьр-наьна даггара нус хийла хьо, мар-да нийна хиларал хьа ираз хургдацар. Хьай маьра мутӀахьа хийла хьо. Къахетаме вола Дала ший тхо доагӀаш бӀаргадайча, елаш духьал низ лолда хьона. Ер хьа хозал мо дог делаш тхона духьал йоагӀийла хьо. Къахетаме вола Дала ший вай мехка накъа болаш, яхь йолаш, юхь йолаш, къонахий болаш кӀантий нана хийла хьо. Шоай даь-наьна, шоай тайпан, шоай мехка сий лорадеча мехкарий нана хийла хьо. Веза хилла вола Дала ший. Укх цӀагӀа хьо чуенача хана денз барт тоабаларца, безам тоабаларца, доккха беркат чудерза аргдолчарех хийла хьо. Къахетаме вола Дала ший. Лийдай бӀарга дог деладе долаш хийла хьо. Хьонеи Ӏумара юкъе бола безам бий, цхьа дика дӀайхача дийнахьа шийла-шолла малача мишта хул шоана? Хоза хетий шоана? Иштта чам болаш хоза хилба шоана юкъе безам, Везан Даьла. Дала ший хьона хьа дега мел хетача хӀама даьккхе йойла хьо. Къаьстта ала деза аз. Къаьстта укх даь-наьна баркал а дий вай йолай. Къахетаме вола Дала ший, ер иштта кхеяь, лелаяь, тахан вай коа, вай дог делаш, вайна дувхар дийха, ер хьачуяйтача даь-наьна Даьла раьза хилва, Дала сий долда цар. Цар оале тӀадувхаргдоацаш мехкарий ер яларе гӀазкхий коч ювхаш латтаргьяр ер. Къахетаме вола Дала ший ер тӀадувха хьа хьаькъал кхачара. Хьа а Дала сий долда, Дала йийла. Ӏодехьа йийхаргьяц. Аз дукха хоза хӀамаш ма дац. Дала барт иштта доадолда. Е хӀанз таханара мо хоза денош хилда хьа, Ӏа дунен тӀа мел йоаккхача хана. Къахетаме вола Дала ший тӀом сагото дӀа а яьнна, хӀара ди цӀагӀа мел вола кӀаьнк чу а вена, тӀом боацаш, мохк ца оагаш, хий тӀа ца доалаш, АллахӀа вахар тоадолда акхар. Дала даькъала йойла. ЧӀоагӀа хоза я хьо, дика йолча тара я хьо. Дала даькъала йойла, Дала дукха йоахайла. Акхар дукха дувца, тӀатилла еза, Ӏояккха еза, хьаяккха еза, хьай несий никъ ховш нус хийла хьо, Везан Даьла, Воккха Даьла. Дала даькъала йойла.